Аҭыхымҭақәа рцәажәатәума, мамзаргьы урҭ рыԥсы рхаҵатәума? Шьҭа уи имариоу усуп. Ҳаамҭа иақәшәо атехника иунамырҟаҵо арбану? Асахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа рыԥсы ахьҭало ари амультимедиатә проектуп. Аԥсуаа рынхара, рыбзазашьа, аџьықәреи аҭагалара, мамзаргьы аԥсуа қыҭа анхара, аарԥшра уҳәа Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа аҭыхымҭақәа еизгоуп апроект аҿы. Ҳара ҳзыҳәан иахьа даара ҵак ду змоу мшуп, избан акәзар, иахьа аплатформа Гәыма аҿы иҟаҳҵоит ҳара ҳапроект зыԥсы ҭоу асахьамҭақәа апрезентациа. Шықәсак раԥхьа убри ҳаӡбеит, абри аҩыза апроект аиҿкаара. Москватәи иҟоу Аԥсны адиаспора ацхыраара абзоурала иҳалшеит абри аҩыза апроект аиҿкаара. Иахьа ара дыҟоуп Анри Гәымба, иара акреаторс дҟалеит абри апроект аҿы. Насгьы ҳара иҳаман ацхыраара Нугзар Логуа иҟынтәи, Нодар Ҷанба иҟынтәи, насгьы арежиссиорс абри апроект далан Тимур Квикевскири. Даара ҳгәы иаанагоит, Аԥсны акультура азыҳәан уи аҵак ду змоу проектуп. Апроект аҿы иаарԥшу аҭыхымҭақәа зегьы еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа иртәқәоу роуп. Дара анкьа зны рхәыцрақәа ақьаад ахь ианиргоз аамҭазы, рхахьгьы ирзаагомызт иахьа урҭ аҭоурых еиҭарҳәо иаақәгылоит ҳәа. Валери Гамгиа, Леуарса Быҭәба, Сергеи Габелиа уҳәа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рыла еиқәыршәоуп апроект. Абри аҩыза азнагашьала ара амузыка аҵоуп, ара абжьқәа аҵоуп, ара еиуеиԥшым аганқәа рыла адетальқәа зегь рыԥсы ҭарҵоит. Ажәакала, абри атеатр еиԥш аперсонажцәа зегьы-зегь рыԥсы анырхалалак, ахәаԥшҩы изыҳәаны даҽа интереск аиуеит. Ҳәарас иаҭаху, уи иара асахьаҭыхҩы изыҳәан уамак аҵанамкуазар ҟалоит, аха зегь акоуп, сгәы иаанагоит, дарбанызаалак асахьаҭыхҩы иусумҭақәа абас аԥсы анырхаҵалак, иаргьы ианаҳәо ҟалоит ҳәа. Аԥсуа культура абеиара, аҟазаралеи аҿыц технологиақәеи рыла раарԥшра ауп хықәкыс иамоу ари апроект. Уимоу, асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа реиқәырхареи урҭ адунеи раларҵәареи. Ихышәшәо ицаӡом, абри асахьа анауҭалак, абри ахәыҷ еиԥш изеиҭоуҳәароуп, абри ишуҭаху, уара ишубо, иара асахьа иаҳәо, избанзар иара аинтеллект иара ишаҭаху даҽакала иабар ауеит, насгьы иара адунеи иҟоу иара абаза ала иадмырҵо, убри аҟынтәи даҽакала иабоит. Ҳара ҳмилаҭ иаҵанакуа, ҳаԥсуара иаҵанакуа адетальқәагь убарҭгьы азеиҭаҳәаны абри еилнакааратә еиԥш, абас уацәажәаны абри хәыҷык акы рҵаны, алҵшәа иуратә иҟауҵароуп. Анимациа абзоурала зыԥсы ҭалаз аҭыхымҭақәа ахәаԥшҩы дхьанарԥшуеит асахьаҿы иаарԥшу аамҭақәа рышҟа. Нарҭаа репос инаркны иахьа уажәраанӡатәи амшқәа рҟынӡа уагәыланахалоит. Уи зегь аԥсуа традициатә мелодиақәа анаслалак, иаҳагьы ухы-угәаҿы иааиуа иааҟалоит. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.